Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Osaka, ano pa man, Biyernes na baga. Thanks God it's Friday. Viva Señor Santo Cristo. Maray na aldaw kay Sir Romitan. Nahiling ko dyan ngunya na pagkaaga, no? For so long a time, ano? Nahiling ko si Sir Romitan kan LCC Group of Companies. O dyan sa Mission Church sa Dapdap. Kay Senyor Santo Cristo. Maray na agatabi isa mo, Sir Romitan. Maray po yan. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat pirming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Sa aga, no? Sa aga yung pagribata si Nicole. Di ba bukas si birthday ni Nicole? Tama ba? The cum laude. Tingog kan banwaan na po. Sana yaon man kamo dyan, naglaom na mag-iriba-iba kita and may nag-antabay. Nag-diretso ang pagdangog kan mga dakulo nag-antabay kasubago. Sundo man kitang 10 a.m. o kaya 10:30. Iriba-iba lamang katuwang Pading Jimmy, Chief Reporter. Kompadreng Al. Kompadreng Jomar and siyempre dyan si Ann, si Joshua. Sagod si Boy sa mobilan sa muyang mata sa kalsada. Henry Boy Mata. Sa control technical si Junapolis. An minalusot kan sa muyang boses. Sa radyo na sa indong pinagdadangog tabi sa ere. Sa inman kamong probinsya kan Bicol. Rayna aga tabi, Madam Pilar Akende. Yan, dyan sa Gold Street. As in, good luck novelty. Si Madam Yoli, si Kapitan Yoli, dyan sa Pawa. Diyos marhay na aldaw, kumusta sa familia, tabi. And syempre, dyan man po sa Saudan na gurano na ang kilo kan sibuyas. Sabi, naglalangkaw na naman. Pigkakawatan na naman kita. Familia Uy, good morning. Diyan po sa Bagong Bayan, Barangay 8, Legazpi. Sa newsroom, News Director Mardela. Katabang si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran. Sa samuya man na social media platform. Yaon dyan si Jimos Barrios. Nagtatabang man Nicole Ann Gloriani. May isa pang text, yan, good morning from Bakakay, always listening dyan sa Crispy King. Ay naagad tabi dyan sa Bakakay, Crispy King, always listening. Thank you so much, duaan sa tuyang listener. Siyempre, si Tresya, iyo ang nagmamanihar ngunyan kan sa muyang broadcast sa online. By the way, tabi madalion man sana ang paghanap nindo o pag-install kan DCGB AM sa indong cellphone. Sa pasiring lang kamo diyan sa mga cellphones maganindood duman sa Play Store, yan. Sa Play Store, pagkatapos type lang nindo duman sa search baga DCGB Legazpi City, do kaya DCGB Live, ano. Pag pinag-search nindo ito,
Maluwas na dyan sa DCGB. I-install tabi nindo. Garuman sa na yan AM radio. AM radio nga ni na nasa cellphone na tabi ngunyan. Dyan DCGB app. Hanapon lang nindo. Napakadali. Maski sa ka mo magduman, basta igwa ning data or igwa ka mo ning internet. Yan. Ining AM radio na nadadangog nindo sa traditional radio, yaon na po iyan sa cellphone. Hanapon lang nindo duman sa pwedeng sa Google or sa Play Store, i-search nindo DCGB Live. Yan, okay? Tanganing garuman sa radyo nga ni na AM sa cellphone. Tabi yaon nandyan Siyempre si Richard Astor, yaon man dyan katabang pa niya to sa IT sa good sa tarabang-tabang na sila pati sa social media platform tabi. Ako man po si Pio Fernandez, Josmar Hay na Aldaw, 0961-759-0888 and Globe ko tabi and 0926-0156 020 sa Globe yan and sa Smart tabi 0961-759-0888. Papa Jer na Bailon, kumusta na tabi? Long time no chika-chika, long time no text, long time no Z. Papa Jer Bailon, kumusta sa familia? Si Diwan, si General, kumusta na? Sa inangunyan si General na Deona, barkada niya to. Ano na ang estado ta? Pareho na kamubagang kunyan. Nag-retired from this service. Yan. Enjoying life more than ever. Ano tabi? Naka-tune in sa DCGB 5001. Diyos maraynal daw dyan sa Indo sa 5001. Yung taga dyan ni sa Tagasyata na lingawang ko lang Sir Tony Reyes, good morning. Sabi ni Sir Tony. Good morning Sir Pio. Ang lalaking walang hangover. Day na ko aka sa Day na ko aka sa tuyang mga pag-iriba na mga barkada sa Facebook. Opo, Sir Tony, thank you so much. Good morning. Sabi ni Sir Tony, ang lalaking walang hangover. Kaya lang, Sir Tony, yung walang hangover. Kaya lang, ang sistema, hang-ever. Perming may hangover. Hang-ever. Hindi hangover, kundi bako na ining hangover, Sir Tony. Hang-ever. Sir Tony, good morning tabi sa ima. No, yung kwampalan o yung 5001, tama po. TNJL Water Refilling Supplies. Yan. Maray na aga tabi isa sa Indo. TNJL Water Refilling Supplies Station. Yaon, good morning. Perming nakamonitor. Salamat tabi. Maski silensyo. Salamat maski da silensyo sinda. Dahil nagpaparamdam sana. Pero nagdadangog. Nako. Nakaka-touch naman Igwa kita manin mga paraan tabay na yaong po dyan Nakamonitor da sinda maski silensyo si 4498. Yan po ba na DCGB app? Kaipuhan po nin mobile data or wifi para maka-stream kan audio nindo sa DCGB app o maski warang internet pwede mag-stream kang audio nindo. Ay kaipuhan po di ba na may connection ka bo sa internet or may data lamang baga tabi baga ngunya rin mga data na mga baratuhon pwede na po yan i-avail nindo yan na mga data yung bagang mga piglo-load niya to i-avail nindo tanganing mapakinabangan tang marahay yan so ining naghapot po if igwa ka mo ng internet connection o naka-mobile data yan ma-access nindo yan na DCGB app. AM na AM radio yan na nasa cellphone tabi. Okay, so thank you so much po at least nagka-interest po ka mo dyan sa DCGB app. Yan. Kaipuhan po igwang internet or mobile data. Pasursugon noarin tabi ang plano
amigong Bong Logroño kang Boys and Paints, pwede siguro ako sa aga mga alas 9, sundo na maghapon. Maiba ka diyon na ka-monitor si Kagawad Bong kang Boys and Paints, the number 1 paints. Nag-agda pa sursugon. Kung ngunyan, day ako makapahit tabi Kagawad Bong, ta nagatrabaho kita, budaan bulkan mayon. Pero halimbawa sa aga, alas 9 pa itaas, yan. Pwede ako makasabay sa imo bilang sarong alalay. Yan, Kagawad Bong, tabi, ha? Yan, good morning, tabi sa imo. Kumusta na kamo diyan sa Boys and Paints? Pudanta daw si, kanya na, Attorney Aurea Bunao, ang sa tuyang provincial election supervisor, ta, kasuhapon nakahuron ta si Sir na Andy Toledo. Pag-iriba niya to ang dati si Sir Andy na Toledo sa digdi sa kumpanya kay tungon yan siya ng election supervisor kan Daraga. Apudan ta si Attorney Bunao kan Albay Comelec, ta igobagan evacuation centers na pinag-okupar ngunyan siyempre kan mga evacuees and baka abutan sinda ni Oktubre dyan sa evacuation center. Ma-election baga sa Barangay Budaeske. Ano daw ang plano kay ni kan Comelec? Although may direktiba na yung Comelec Central na istudyaran ang sitwasyon kung ano pagiging pasistema. Nasa linya po si Attorney Aurea Bunao, Provincial Election Supervisor kan Albay. Attorney, good morning. Si Pio po kan DCGB. Marinada po sa pinaka-anihan. Paano ko daw ma-describe si Sir Pio? Pinaka-aktibo na medyo practitioner kang bilog na Picolandia. Yan po, maraming na aga po sa Lambang Bayano. Iyan naman, madam, pigaparalanahan mo na naman ako. Katotohanan at mabang katotohanan lamang. Are you telling that... As an officer of the court, di ba? May presumption of regularity of performance of function ang mga arog sa buyag opisyal kang gobyerno. You are hereby cited for contempt. Wala, hindi ka authority ka. Iwan ako kumbinsido ka, Sir Pio. Anyway, duman sa mga evacuee staff, kung maalaman kang bilog na botante ka na Albayano, last week hanggang kasuugma, nagparalibot na po ang mga election officer, kaiba po ang sendong lingkod, para po i-assess, i-evaluate kung ano po ang dapat na preparasyon tang contingency measures. Kung sakasakali po na hanggang October, pagpirilian po sa maabot na October 30, naman giraray ang satong mga evacuees sa mga evacuation center, posobre po ang pag-alboroto kang mayon. So we are preparing and evaluating plans. Araw po ay rin, sample only, ang taga-malilipot kaya ako, so mas pamilyar ako digde. Ang bilog barangay kang Kalbayog, inag-evacuate po ang sa Malilipot Central School. Ang Malilipot Central School po, ang nagbuboroto po dyan, tulong barangay, barangay 1, barangay 2, barangay 3. So, dahil naman po ini pwedeng botohan, kaya ini nagbuboroto, yaon nga ni po ang evacuees. So, ang samuya pong contingency measures kaan, ililipat mo ini sa Malilipot National High School. So, mga taga-Kalbayog, dumana po sila sa temporary facility o magibo po kaming mga temporary polling precinct para dahil na po sila maghalik dyan. So, yun po ang satuyang mga, sa mga tigihiling na mga plano para po kung sakasakaling ano man ang mangyari sa October 30, preparado po ang COMELEC. Ay, opo. Ma'am, Attorney Arog kaini, the way I see it, parang mga schools ngunyan, mga classrooms na pigagamit na evacuation centers, siyempre dahil na ito magagamit ka sa mga barangay na nagralaog duman, ma-estabilisar po kita ning temporary polling centers tabi. Opo. Pero po, so iba po na day kaya, day na po kaya dyan sa San Jose Elementary School, paano po mga makeshift na ang mga taga-Kanaway, tatauna po sila pag nag-alburoto ang mayon, pagbaba nila sa bulod, may mga dara na sindang rapal, kahoy, nag-establish po sila ng mga
temporary home tinda sa laog mismo kang elementary school, San Jose Elementary School. So, diin na pong espasyo para ikondusir duman ang dawa temporary shelter ay temporary polling precinct. So, namun na po contingency measures kaan. So, kataning po na National High School, San Jose National High School, na may kapabilidad pa po, kadakulaon man po ang mga rooms available nila, na duman mi po i-accommodate. So, diin na kaya duman sa San Jose Elementary School. Ay, oho. Kumbaga, Madam Attorney Aurea, arog ka ini so mga barangay na pinag-evacuar, siyempre igwa dumanin mga eskwelahan na duman ito nagbuboroto, pinag-evacuar, ngunyan, makikigamit sinda sa kung sa ina classroom ang pwede nindang pagbutuhan or magbugtak na sa naning temporary polling centers over. Opo, bali tulo po ang samuyang contingency measures. Number 1, kung may available pang mga rooms o espasyo, dahil na maharali ang mga evacuees, dumana mismo may boto sinda sa mismong evacuation centers. Kung di po talagang kapasidad ang school na espasyo para magtao kami kidawa tent na gibo na temporary voting precinct, duman po sa kataning na eskwelahan, maboto ang mga evacuees na available. Ito pong na-display, so mga dating nagbuboroto duman, na ginibuhan naman na voting centers, duman po sila i-alokar sa pinaka-next na available na presinto. Araw po sa San Jose Community College. Dahil na po sila sa San Jose Elementary School Maboroto, so mga taga barangay San Jose. Lumana po sila sa San Jose Community College, ma-coordinate po kami duman sa administrator kang San Jose Community College kasi dahil po ang pigagamit ng voting centers. Bilog po voting centers tigo-kondusir po sa elementary schools. So yung mga high school at yung mga community college or public places, pwede mo po gibuko na temporary voting centers. Ayan. Kumbaga, ano ini attorney, applicable duman sa mga lugar na naafektaran tabi? Arong kan ang general principle sistema tabi? Yun po yan ang pighihiling may na pinaka kasi po, kang nagyari ini, may instruction na po ang regional director may na magibong contingency measures and proposed budget kung paano po. Kasi magkakaigwa po temporary voting dati baga may rooms available ngayon ng rooms gimo kaming mga temporary tent kung may espasyo pati po ining mga covered court pwede mo po ining magamit na voting centers. And it will entail a lot of budget tabi Ma'am Attorney tabi additional cost if ever wala po available na pwede tang temporary mo nang magamit. Yan. So, pag dahil na talagang available, ang last resource po, set up kami temporary mga tent to be used as polling precinct sa mga public place. Nakataning mismo ka itong mga evacuation centers. Now, iman agad, Madam Attorney, kaipuan mapreparar ta so projection kan FIBOLCS mga halos 4 na bulan. The latest is 4 months. Ang sa indang projection baka abuton talaga yung Oktubre and makukompound pang sitwasyon kung itaas sa alerto level numero 4 madadagdagan, Madam Attorney, mga eskwela na sa sakubon tabi. Meron kaming contingency plans for the 6-kilometer permanent danger zone na ito mismo ang nangyayari ngunyan. And pag nag-expand ang danger zone to 7 kilometers and 8 kilometers na kulang ma-affect ng voting centers, igwaman po kami ka na contingency measures so pigprepararan. Naku. Ma'am Attorney, is this the first time na naghahanda kita na may eleksyon na igwanin pagtugaan bulkan? Iyo po, ngunyan lang po, dati man po nagtugang bulkan, dahil ba na-apektado kita bako sa election period nangyari. So this is a very challenging situation sa Albay. Pero sa kaya naman po pakita mga Albayano, garong masyado na kitang resilient sa dawa pagsubok ng buhay. Ano po, Sir Pio? Opo. Okay, so mga teachers niya to, kaipon, ma-encourage na sige sana, maski nagtutuga ang bulkan, fight kita, election kita. Basta po, dumang kita sa safety. We will assure
the electoral board na sa itong mga magigitig na maestra that they will be safe. Na ang pagkondusirta sa tuyang barangay election, do igwangani pong kalamidad na di ka mapugulan, padagos po ang patong laban na kung daimang po talagang danger, yun ang pinaka-important, safety kagabos na mga maestra, lalo na mga botante. So siguro matutugutan man kita kayan ka na komisyon na mag-deviate duman sa normal na sistema ta na sa emergency nga ni kita tabi ano. Igwa po ka talagang gabos po bagang election, may mga contingency measures. Yun. Gabos pong election, may mga pito project na katama. Kaya paano kayong nangyari ng sitwasyon? Anong gigibungon ta? So may mga prepare pa para naman talaga dahil sa normal, mga abnormal sa kaba. Pag nagbagyo, nabaha, dahil na ang mga maestra, ano nang gigibungon ta? So igwa po talaga pirming nakapaloob sa general instructions of voting ang mga contingency measures. Idadagdag ta po ini as one forms of natural calamity. Iyo po, oho. Bad maputol tabi, Madam Attorney, akon maridail pag naputol po, tabaan ba obuso sa kuyang load? Akon maridail. Gusto mo po ako mapatid sa inyo. Ako anikol. Arag kay Sir Pio, 300 sa bulan na. Sinuroan pa. Araw kay ni Madam ano. Di sige, iyan so contingency niya to insofar as yung eruption is concerned in relation sa election. Nagpuo na kita, Madam, kaso igwa na kita maganing election calendar na pinagpaluwas. Ano po, tabi? Ano yun na po, calendar Opo. of activities yan. Yan, Yan po. oho. Igwa na po dumanin ongoing na tabi, Madam, ano? Ongoing. Ang pinaka-latest na po, so last po dyan, kang Lunes, June 19, nagkagawa po ang election registration board hearing para po i-delete ang gamot na nag-hit po sa office. Ano po ito, Sir P, yung office? Automated Fingerprinting Identification System. Yan po ang sarong technology na pig-asumirta gabos na botante kang mga nakaaging registration period, nag-aagi po kaan. So, pag ika po, Sir Pio, nag-rehistro ka sa Legazpi, tapos, on the same registration period, nagdumang ka sa Manila, nag-rehistro ka man, mahit po ang fingerprint mo kasi no fingerprint is alike. Saro lang po ang unique na fingerprint. So, ang gusto sabihin nga, Sir Pio, nag-double registrant ka. Mm-hmm. Minsan, ka pa, medyo gusto ka ugop-ugop, nagparehistro ka pa sa Cebu, dito na ang rehistro mo on the same registration period, that's multiple registrant. So, ang pigigibo po kayo ni, kansang office, pag na-detect ka po, nagpapaluwas po inikilistahan, tigpapadara sa election officer, suduwa po na nadagdag mo sa registration, ini pong sa Manila at saka Cebu, i-delete po ini. Para makita po yung registration mo, dumana lang po sa Legazpi. So, original na registration mo. So, ano po kaya, so sa imong ginibo na type of registration, kung ikaw po nag-transfer sa sarong lugar, dapat po, bakong new registration ang pinila. Oh, naputol na. So, kung bakong new registration, dapat transfer ang ibubugtak naman na kunyan, kung maga data, tanganing da ka maging double registrant. Yan, kaya magayon ini, automatic na attorney, Madam, automatic na, Madam, na so system nindo, ang minadelete, kan nagdurubling registro tabi over. Hello? Yan, naputol. Hello, Sir Pio. Go ahead po, opo. Okay, salamat po. Ayan. Naku, napuputo lang signal. Hello, Sir Pio. Okay po? Yan, okay na po. So, Madam, Ayan, okay. ito po pala na system nindo, parang automatic ng pinagdi-delete, so nakapag-register nin sobra sa saro, kaya nalilikaya na so double registration. Bako po automatic, sir. Opo. Nadidetect kang system niya, nag-print out kami kang mga sarong tao, si Pio Fernandez, tulo ang registrar, dahil ka po duman sa system, ipiprint out po ipapadara po ang result at election officer kung saan kan original. Po, kasi pinadara ko sa pangaso ano ba man, lista. Unyan po, sa wiso nagkaiga po. Naku, nagabiyahe siguro pa si attorney. Hello po. Yeah, go ahead po. O, yan po,
Sinda po ang ma-aproba ang pagdilit kang sa imong sa sa mga subsequent registration mo para po ang matada. So pinakainot pong registration mo. Yan. So bako po automatic So nangyari na po kang Lunes. Iyo po. So ito, dinirelate naman po, so nag-transfer, Sir Pio, nagdumang ka na po sa Cebu, dumang ka na nagparehistro, nag-transfer, mapadala po kay letter, di sa Legazpi. O, delete mo na po dyan ang pangaran ni Pio. Di na po sa Cebu, maboto. So, dinirelate mo naman po and so nagkagaradan. Yan, very Yun po good. nangyari sa June 19. Yan Opo. po ang late. O sukuan ma'am, so pag-file kan mga sertifiko di kandidatura tabi, ito. Sa paglaog hanggang number 2. So pirang adlaw lang ang Sir Pio, 28, 29, 30, 1 and 2. 5 adlaw lang. Noarin po ito, madam, naputol ka tabi, noarin po ito? August 28. Mapuon, so COC, pag-file. Yes po, August 28. So ang pakihurom na naman Sir Pio, sa gabos na magparayo dyan, medyo magabat po ngunyan ang mga requirements na dapat bilog ang Nako, napuputol. Hello, madam. Hello, maluya po ang signal. Naka-travel po kaya Ay, ako. sorry. Opo, sige po. Okay. Okay. Ay na po ang signal. Medyo choppy, madam. Medyo choppy. Hello. Maluya po ang signal kang lugar ko. Okay na po? Yan, okay Ayos na po. Okay na po. Sige na po. Go ahead Okay. po. Opo. So, ang pakihurong ni po, ang filing of Certificate of Candidacy, mapuon po sa Agosto 28, matatapos po ang September 2. 8 o'clock to 5 o'clock lang po. So, medyo po madipisin ko yan ang resikitos na pighahagad ta sa mga maparay. So, ang huagad ni po, na amay po magpa-check. Makukusaw dyan na aldaw ka mo magsurusuan dyan. Mayroon na po kaming meron na po kaming power, dahil po akuon kung bakong kumpleto and bakong accurate ang kaindong Certificate of Candidacy. So sayang man po ang kaindong prenepararan. So talagang stringent ang kwan ngunyan pag-aksepta. Opo. So gusto ko lang po i-emphasize Sir Pio sa imong programa na please sa mga SK, nakikihuro na ko nga eksakto 18 anyos sa Oktubre 30 ang sa indong edad and 24 anyos. Ang reckoning po is October 28, bakong plus 1 day, minus 1 day. Kay puhan po eksakto 18, 24 anyos. Kaday po akuon ka mo mag-file kay COC. Ma'am, nasa election period na po kita ngunyan tabi? Dahil pa po, mapunta kitang August 28 to November 29. Oho. Dyan sa election period, yung paggastos kan kwarta kan gobyerno, bawal na naman iyan. Public funds. Nagtaram po ako duman sa barangay officials and SK officials na sa Marison po, nagkaigwasinda ki garong seminar with the DILG na pakihuron ko lang po sa gabos na albayanong SK and barangay na dahil kita magtubod kita kang mga day na pinagbabawal sa election period. Sabi ko, ang albay masyadong unique sa tuan, Sir Pio, na dahil na kita masampulan giraray. Magtubod lang po. Kung gusto po nindo mag-exempt, mag-apply po kayo ng Certificate of Exemption sa COMELEC. Yan. Arog lang yung kasimple. Tabi, madam? Yes po. Opo. Yes po. Ako talaga po, personal ko, ang talagang pikar. Please po. Tama na po ito. Kung ano man po na sana po magtubod kita sa lay. Okay. Iyo man sa natabi, Madam Attorney, kung igo ka pang gustong idagdag, nasa sa imong pagkakataon, go ahead po. Primero, salamat po sa pinaka-aktibong media practitioner, Sir Pio, sa mga idol ko sa media. Pasalamat po ako sa oportunidad na ini na mapahisi ko ang bilog na albayano na perang tulong bulan na lang halos, July, August, September, October na po. So, atid-atidon ta na po kung inasisay po talaga ang karapat-dapat kang boto ta. Isipon ta po ang serbisyo kang mga barangay officials and SK officials haranihon po sa puso ta, tayaw po ang sa barangay ta. So sana po maisip ta na ang pag-unlad po ka sa tuyang barangay nakasalalay man sana sa boto ta. So dapat po ang sa inyong botohan sumaray na maserbisa sa tuyang barangay. Salamat po Sir Pio. Thank you so much. Mabalos and po sa inyo. mabalos man. Regards man po kay Director Bunaw pa lang kan DTI Albay. Tabi? Sige. So sumay kad sa diri kang puso ko.
Ang takuyang napaka-mabuot at inaktibong esposo. Talagang rinigan pa. Salamat, Sir Tio. Thank you so much, Salamat Attorney. Po. Babalas po. Thank you so much mga tugang si Attorney Maria Aurea Bunao kan Comelec Albay, Oras Pilipinas 9:36. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang ginto, ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, may time na nag-bed rest ako. Diniscuss ko siya sa OB ko. In-explain niya sa akin kung bakit calcium aid yung binigay niya sa akin, kung bakit Hemerate FA, and kung paano ko ba halagaan yung sarili ko. Para sa akin, yung alagang Unilab, it's a commitment. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. Minerals plus cholecalciferol. Vitamin D3 is a generic name of calciumate. Iron plus vitamin B complex plus folic acid is a generic name of Hemerate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro
Aldaw. Liverade Slimmering Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Masasandalan, TGB, kaibigan sa kalusugan. Magtatakbuhan, TGB, kaibigan sa kalusugan. Maaasahan, TGB, kaibigan sa kalusugan. Di na mahihirapan, may maaasahan. May magtatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGB. Sara Geronimo po para sa TGP. Kaibigan sa kalusugan. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Ang buwan ng Hunyo ay No Smoking Month. Samahan ang DOH sa pagsulong ng vape and smoke-free communities. Iwasan ang vape at yosi. Quit your vision now. Tumawag sa toll-free DOH Quit Line 1558. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Mahalagang paalala mula sa Department of Health. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, May tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. with proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Slimmering Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Slimmering Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Slimmering Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Slimmering Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin magkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang
Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Moko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yung latest sa lado nasyonal nasusubaybayan niya to, may statement ipinagpaluwas si Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District of Albay manungod duman sa contentious na Maharlika Investment Bill. Yan. Ang latest is may pahayag na basado sa ipinagpaluwas man ni Congressman Joey na as soon as makaabot iyan sa opisina kang presidente, pipirmahan na and magiging na iyan na lay. Pagkatapos kan pagsunod ka ito pang so natatada na procedural matters, tanganing maging efektibo na yun na MIF. Yung Maharlika Investment Fund. Si Congressman Joey kan 2nd District of Albay, ang head kang technical working group ka iyan. Sinda su think tank kung paano ang pag-generate ning fundo ka iyan without compromising yung intereses kan pensioners. Ipinahayag nga ni ibaga ni Congressman Joey sa enot na kaitong statements na sa tuya man na discuss digdi sa programa na dai po ning kwan, dai ning hadit, dai hihiroon yan na pension fund coming from GSIS, SSS, imaging yung sa pag-ibig yata yun. Yan, so dai po yan. Although, legally, pwede sindang mag-invest. Ito mismong sa GSIS, sa SSS, yung pag-ibig, pwede nidang i-invest. Iyan na kontribusyones na pinaghuhulog kan mga miyembros sa GSIS, sa government service, sa SSS, sa private employees o employment, and yung sa pag-ibig, yung common fund. Sinda mismo yung SSS, GSIS, and pag-ibig, by law, tigtutugutan sindang i-invest iyan. Pero ang sabi ni Congressman Joey, day maghadit, day iyan hihiroon. And saro pa duman sa major na pahayag na ngunyan pa lang inailuwas ni Congressman Joey is posibleng i-anunsyar ini na pirmado ng lay pag-abot kan ikaduang State of the Nation address kan presidente comes ining July. Yan. Ini kayang Maharlika Investment Fund, saro pa duman sa mayor na Bareta na maburotwa ini sa mga maabot na oras maburotwa tanindong nadangog digdi sa DCGB. Hinagad mismo kang presidente na halion ang opisina kang presidente na maging miyembro kan junta direktiba kaya na MIF, tanganing daay ng dakol na kwan, daay ng dakol na kumbaga agam-agam apprehension, halion ang opisina kang presidente, dai magiging miyembro kan junta direktiba kan walang pakialam diyan sa policy making, kung anong dapat nagibuhon, dai po nin pakiaram ang opisina kan presidente kan Republika kan Pilipinas. Mismong si Presidente Marcos ang nagsabi kan, wala, dai kami diyan makiaram, dapat i-manage an professionally kan ibang mga competent na nasa sirkulo di ekonomiya asin finances digdi sa Republika kan Pilipinas. Iyan po saro sa mga ipinagpaluwas yan ni Congressman Joey. Taan sabi nga ni digdi na kuan ani ini asaan na ba yon na eto pagkatapos na napirmahan na bagay ni Senate President Zubiri ibababa pa iyan duman sa lower house, pipirmahan naman ni Speaker Martin Romualdez. Then it will be transmitted pasiring na po sa opisina kang presidente. Yan.
i-forward iyan sa opisina ni Zubiri o kaya i-forward kan opisina ni Senate President Zubiri pasisiring sa Speaker of the House, pipirmahan man yan, then it will be handed over na sa opisina kan Presidente. Yan. And ang sabi digdi, iyan po paano na sovereign wealth fund na yan, suma kukuha dyan na fundo coming from investors gagamiton sa big ticket infrastructure projects, high return green and blue projects, buda countryside development. Ano? Yan, ang sistema kaan. Sabi digdi ni asan ba yun yung kaan? May pahayag digdi si Congressman Joey na sa iyang pinagtawan maning doon na iguana po initialmente iguana nin mga international funding sources na nagabuburutwa na handa na tumabang na makaguno nin dakulaon na pundo ya na Maharlika Investment Fund. And this is pattern duman sa iba pang mga nasyones na abantido na sa satuya anaro ka na konsepto. Sabi digdi ni Congressman Joey, I had discussions today with the Bureau of the Treasury during our meeting with the World Bank and IMF Joint Mission. Yan, nagkaigwa na dasin na ning pag-urulay kay ni sa pagikan Bureau of Treasury, sabi ni Congressman Joey, kan magkaigwa nin pagtripon, sinda, buday yung World Bank and International Monetary Fund Joint Mission. Yan. Co-investors tabi ini, co-investors and igwa pang mga strategic foreign partners iyon pinag-i-engage na ninda kung baga nakikipag-ulay na sinda tanganing pagpuon kan Maharlika Investment Fund na iyan will be on the right footing and good running once the MIF is launched, ang sabi ni Congressman Joey na Salceda. So according to Albay Representative Joey Salceda, Marcos is expected to announce the enactment of the contentious bill during his second State of the Nation address on July 24. Yan, siya ang nag-head. Yun na inisupigtaram niya ito kasubago. Siya ang mayukan technical working group niyan. The projection for the fund is heavily supported by the fact that potential strategic partners and co-investors are already being engaged in preparation of the measure that will require technical support from IMF, yung International Monetary Fund, World Bank, and International Finance Corporation to set up the investment fund. So yan po tabi. Gustong sabihin na pinag-engage na ninda, nakikipaghuro na sila, nagko-coordinar na sa mga international funding agencies. As in iba pang mga co-investors na mabubu dyaning pundo para po sa Maharlika Investment Fund. Pinag-create baga paano nita sa setup kan gobyerno niya to ngunyan mapagalon magpabulos ning pundo diyon sa mga darakulaon na projects sa health, sa infrastruktura, sa edukasyon gabos because of the bureaucracy maagi paan sa Congress, maagi pa sa lower house, sa upper house, deliberaciones gabos So, mapagalin ni kadua, yung pundo niya, ang pundo kan Republika kan Pilipinas, talagang kulang. Dakul nga ni kitang mga utang ever since. Gabos na administrasyon man bagang nagkaput kan Pilipinas, naghahagad nin ayuda sa mga darakulaon na international funding agencies, kaya nagkakautang-utang kita. So, dahil kita nakakahiro nin marhay, because permi na kitang nakakabit duman sa araw ka itong obligasyon niya to. Dahil nag-aabante, dahil nakaka-implementar ni nadarakulaon na projects which will propel the economy kan sa tuyang nasyon. So ini pong Maharlika Investment Fund, binilog ini, tanganing duman makakuaning madalian na pag-source ning fundo para duman sa mga big ticket projects not only by this administration kundi sa mga masunod pa diyon na makaputkan renda di gobyerno kan Republika kan Pilipinas.
And the effect of this will not be, bako ngunyan outright na pag pinirmahan na iyan, igwa na ning efekto tulo sa satuyang pagbuhay-buhay dahi. Mamamatean iyan in the coming generations, in the coming future. Tabi, in the future nga na, iba kung in the coming future. In the future, mapuon pa lang kita ngunyan, garo baga matanong pa sana ning kahoy, mapatalubo pa sana, at least igwa na po ning pagpapasipunan. So yan po tabi ha, no worry na duman, balikan ta, no worry na po sa mga pension fund, dai po iyan hihiroon. Although by law, pwede iyan na gamiton kan SSS, kan GSIS, tanganing i-invest sa iba pang mga pundo, endeavor na tumubo man iyan na pundong iyan, na ibag ang pigagamit ngunyan kan, maski kan mga bangko, ang sa tuy abagang deposito sa bangko, gigamit man kan bangko na kapital para i-invest man nila sa indaman na negosyo, tanganing tumubuo yan, tanganing subang kung sa tuya man na pinagdideposituhan, magi man na sustenido, buhay subangko. Iyan ang konsepto po kaantabi. So, iyan na po, ang latest kaan, ang sabi ni Congressman Joey, most probably, baka ining SONA, na ikadua kan SONA kang presidente, mai-anunsyar na yan, and sa publiko na iyan po pirmado na kan presidente kan Republika kan Pilipinas. Okay, June anong advice si Pading Al, pwede pa baga? Sige. Igwa pa kitang sarong report bago kan sa tuyang news break, Buday station break. O yan po latest ha, hali kay Congressman Joey, so head po kan technical working group. Yan kan Maharlika Investment Fund na yan bill. Kumpadring Al, what's happening? Good morning. Good morning, Padi. Mabago kan kontrata. Entry an gobyerno provincial kan Albay asin an Development Bank of the Philippines o DBP para ma-avail an natatabang loan basado sa inot ng kontrata na maabot 700 million para gamiton ining sa pagde-develop kan Jose Belmonte Duran District Hospital dyan sa 3rd District o sa Ligao City, 3rd District kan Albay. Susog sa latest na informasyon ni Board Member Attorney Melissa Badesa Armedilla, nagkaigwana sindanin initial na pag-uroron kung saan i-ratify o babagohon itong inot na kontrata dahil nag-expire na. So, deadline kan construction sa pag-develop kaya na Jose Belmonte Duran District Hospital. Oo. Asin nakapag-release naman kota na ang DBP nin 605 million. Kaya may balance pang 95 million na dapat girara ining ma-avail para may pagkapadagos o may pagpadagos an pag-develop kan nasambit na hospital. Gura ano pa sunata dara mga 65 million pa? Mga 95 pa tabi ba de? 95 pa duman sa pundong kaipuhan na dapat ma-release man kan DBP. Aha. O tangon yan parang tenga ta nag-expire na so period na matapos iyan. Yes. Face by face yan eh. Face by face an kung na construction. Kaya sa informasyon maabot 605 na so na i-release. Kaya kaipuhan mangyari na maabil itong natatada para may pagpadagos ang proyekto. Ang siri na bagay yung pig tututukan naman kan Committee on Laws asin kan mga concern may kinaraman sa issue na ni nangani na may pagpadago sa pag-develop kayan asin kinakaipuan ang mga legal na proseso. Kaya kaipuan manabagon ang kontrata para ma-avail so balanse pa na ipapautang kan DBP para sa gobyerno provincial kan Albay. Roger. Yan pa rin ang mga update pa halid sa Kapitolyo, Alarmario, DCGB. Salamat Al. Sa istorya halid dyan sa Kapitolyo Provincial, mabareta man muna si Angel Dispes may mga hanap buhay. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia,
acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, asparagus, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1, healthy, organic herbal coffee. Something different, distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Kitang mga Uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Bagnaw, Tanlaw nyo. Oh, okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternatibo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Nueva sa kaibigtimo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clown, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mas pinakusog kan gobyerno ang pagbusol kan child rights protection sa nasyon. Ini matapos magatindir si Social Welfare Secretary Rex Gatchalian sa Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Dialogue, ang United Nations Convention on the Rights of the Child sa Manila Diamond Residences Hotel sa Makati City. Katuyuhan kan duwang aldaw na dialogo na magsirbing regional platform tanganing mapag-oronan kung paano mas mapapakarhay ang pagbusol kan child rights protection sa rehiyon. Tinawanin doon ni Gatchalian na importansya kan pagtiripon para sa best practices asin kung paano mapapakusog ang kooperasyon kan mga nasyon pag-abot sa child rights protection. Kasabay man sa napag-oronan ang epekto kan COVID-19, digital environment, climate change and the environment, gender and disability inclusion asin iba pa. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Alaxan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaxan FR. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing.
Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, especially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Sharp. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, June. Balta na kita sa ultimong 16 minutos ngunya na semana sa satuyang programa. Tingog Kanbanwaan. Igwa pa kitang istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans, what's happening, man? Good morning. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong pareta, magkakaiguan ni na pag-aanal o Survey and Philippine Statistics Authority o PSA Albay manungod sa estado kan mga business establishments sa satuyang probinsya. Sinabi ni PSA Chief Statistical Specialist Cecil Bronjal na ini ang rason ko nata sa kunyan, bigigibuninda ang 2023 updating of the list of establishments o kaning ULE digdi sa Laroca Veranda sa syudad ni Legazpi. Paliwanag niya parte ini kan espersos kan sa indang sentral na opisina na madeterminar kung saarin sa mga enot ng nailistang establishmento ang nag-iba nin linya, nag-ooperate o daina o pang naapektaran ang probinsya kan Albay kan pandemyang COVID-19. Ini ang kaptang kapahayag ni Bronjal. Kasi itong updating list of establishments, mga lista man lang po ito. So out of this list, dito kami kumukuha ng sampling frame para gagamitin namin sa mga susunod namin surveys tulad ng quarterly survey of Philippine Business and Industries and annual survey of Philippine Business and Industries. So ito po ay regular survey na kinakandak ng PSA. So with this frame po, kumbaga mapapadali or magiging maganda ang pagkuha natin ng samples para po sa mga susunod namin surveys. Yan. Sigun kaya Sir Pio kay Bronjal, ini man ang magiging kumbaga makakatabang na magdeterminar kung ano ang sektor kan ekonomiya na talaga nakakatabang sa probinsya, and of course ini man makakatabang sa datos man kan dole manungod sa employment rate kan probinsya kan Albay. Yan, sige.
Kay WCPO, an informasyon man hali digdi sa Laroca with Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat man sa istorya hali dyan sa luwas. Kasabay si Boy sa mobil. Dire-diretso pa kita kan informasyones. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua, maray na aldaw. Go ahead na. Yes, maray na aldaw tabi, Sir Pio, maray na aldaw sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag ng barata, location takan DCGB News. Ano yung kita rin, Sir Pio, sa barangay Peñaranda, Legazpi City. Sa nga, kung yun na pagkaga, Sir Pio, nakatalaan man digdi ang provincial launching kaining hapag project. Yan. O halina't magtanim ng prutas at Gulay. Yan. Programa ni Sir Pio bakang na DLG Bulacan Department of Agriculture, partikular man na programa ni Presidente Bongbong Marcos bilang siya ang secretary kan Department of Agriculture. Sa presenting ini Sir Pio, nagtataram mo niyan ang provincial director kan DLG Albay malunta mo nang makuha ang sayang mensahe sabi Sir Pio. Sige. Salamat po sa pag-join po dito sa samuyang launching kang hatag. Ang provincial launch po kang hatag sa Albay. So ang showcase na barangay po para sa hatag kang Albay ay ang barangay 33. I'm sure bakunta po mga barangays na may showcase na may kaparehas na kagayon na halaman o community garden sa Sundang Barangay. Nanagal na lang po kami sa report. Kung pwede ba kung ano po ba? Scientific name ang namin na ganun patanong results ang tanong kami kung ano yung klase kang ulan. Ang pinaka-episode na ganun kasi ang scientific name ay wala. Ang nagposo at akin si Manny Pacquiao kang may commercial sa anak. Anyway, so ang hatag po ay nakulang po yung programa ng DILD. This is a program of the Department of Agriculture Office and pakibak po ang DILD. So, ang objeto kayo ni na magkaigwang mga gulay at prutas to sustain food production and availability of fresh food, yung mga preskong pagkakaan sa barangay. Actually, ini kaya po ang nag-sustain kung matatanda nyo na pahali na kita sa pandemic, yung COVID. Pero sa pandemic, during COVID time, mga community pantries po ang nag-sustain. So, makaka-access ang mga individual na tao duman sa mga community pantries ng libre. As in, hali po ito sa mga gardens kan mga private na individuals, pati itong community gardens po kang mga barangay government or kang LGUs. Kaya pinakongratulate ko po ang Barangay 33 sa PNR sa pamumuno po ni Kapitan Lapir sa mga pag-iriba na magayunan po ang sa indong community garden. Ano po? Kung gabus na residente kang PNR igwa kami, baka malugi na po ang mga nagtitinda sa saudan. Kasi sa mga gardens na lang po sila magkukuakan sa inyong mga pagkakan. Ngayon ko anita ko nun ang lettuce kaya lang hindi dikap so may manok or rig. Tamasangyup na kami. So yan po ang pinaka-objeto kayan na ni pangarugan sa mga residente kang barangay na sila magtanong tigulay asin prutas nga ni pag burungahan ay may makukuha po silang pagkakan na na po silang dagayo babakalo o magagastos kita ko lang kwarta. So ining community garden siguro inikap ang painot. As in duman po sa mga barangay na nag-report na igwa kamong communal garden pero mayo man, hilingon po ng bilin magbisita po kamo dito sa PNR sa barangay 33 kay Katmate, saka duman po sa barangay 18 kagayon-gayon po kan sa indang communal garden. So datong mga barangay kang sa probinsya kang Albay, itatry mo yan po magbisita kang So, isi-showcase mo po ni and hopefully po baka may insentibo ang igwang maka-maintain or makasustain kang sa hanggang mga communal garden. So, sa giraray po, sa ngaran po kang samuyang secretary, sa Atty. Benhur Abalos, at sa ngaran ka samuyang regional director, Atty. Arnaldo Escobar Jr., asin sa pag-iriba po sa DILG Albay,
Congratulations po again sa Barangay 33 as yung maranasan po. Alright, Sir Pio, Aha. ang Provincial Director kan DILG Albay, si Sir Ray Caceres. So yun sabi Sir Pio, ang presenteng sitwasyon tigil, nagilibot-libot man kami, talagang magayon ng Sendang Communal Garden, mga madabaon ang tanom na kangkong, talong, lettuce, muna ipapatado Sir Pio. Okay. Okay, so yun sabi Sir Pio, kaibahan ko digdi si VP Henry Maceda, si Tricia Litana, Budak si Nicole Florian, Joshua Pino. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya sa luwas. Sa upang report, yan, i-connectar natin kay kompadreng Jimmy ang sa tuyang Field Commander Chief Reporter. Kompadreng Jimmy, go, go, go. Yes, so salamat Abi Pade. Good morning kay Ma'am Evelyn Padua. So, wife ininikan sa tuyang amigong Hello, naputol nag-fade yung signal. Good morning kay Madam Eve na Padua. Nag-fade yung signal ni kompadreng Jimmy. Hali dyan sa 3rd District. Yan, nag-redial. Si Madam Eve, nagdadangog si Madam Eve, kompadreng Jimmy. Yung perme, pati so driver niya si Sir Marlon Almorfe. Madam Kagawad kay Padua. Perme, sa tuwing nakamonitor Tabi Pade. Thank you so much Tabi Ma'am Evelyn Padua and Ma'am kay Padua. Very good. Sa mga dagdag pa niya to Tabi Pade na mga follow-up, ipopost sa social media kan ginabatan PNP in kasong dai pamagklamar kan duwang gadan, resulta kan baradilan kan nakagingal daw, yan. Sa bulod kan barangay Agpay, sa Banoan kan ginabatan Tabi Pade. Oho. Inian sinabi, digdi sa ginabatan na PNP, kung saan sa presente padagos nagpigahalat, kung si Isay ang kapamilya, na maklamar kay ni natural dahil man ini pwedeng mapagparahaloy digdita ma-decompose ini. Although posible ko na sinaksakan man ini kabulong tanganing mahaloy-haloy an durasyon kan nasabing duwang bangkay. Babae pala nini Tabi Pade tapos lalaki. Iyon, opo. Ang babae medyo hubin pa daan, description tapos lalaki medyo may edad na. Iyon. And dahil may sabutan kung taga sa ini sa raisay na mga ini, dahil pa man mimidbidan tamala wala man ni nagsusosog sa nasabing mga persona. And diyaon ini sa funeraria Nuestra Señora de Salvacion sa Banoan kan ginabatan. Iyang kompadreng Jimmy as backgrounder sa mga paraan tabay niya to, nakasabay ang duman sa barakbakan and is posible anong duman iyan sa ibong na grupo over? Most probably kaso hapon basado kay Kapitan Domingo Octesa, pig-account niya sa mga residentes niya, lalo na itong sa mga nag-evacuar, intact Tabi Pade. Wala man wala sa barangay and posible ali sa ibang lugar. Ibang lugar. Oho, takon taga-dianan primero mamimidbidan mismo kan mga tagayaon diyan and ikadua maririparo na kulang so mga residentes na pinag-account ni Kapitan pero kompleto man. Kompleto wala man. Pasalamat nga ni si Kapitan durante kan na interview niya to dang kan kay ko ni programa kaso po nagtarami ni. Pasalamat siya na dahil manin buhay o na danyaran na pag-ugaring although nagburong karaso nagburuklosan nagpasiring sa barangay hall sa eskwelahan sa mga residentes niya pero normal na Tabi Pade pinabaralik na ni kaso hapon. Yan. So, es posible bako taga dianan pero dai pa na dainin mga identities na yaon sa indang bulsa or lawas na kasabay na nadaraka pa no. Actually di ko pa kay nakauron kay ni si Chief of Police ko. Pero as of now ba sidig sa mga pulis and magin kay Mayor Chino nakauron man niya to kung nabase sa report kan pulis. As of now negative pa detalye sa identities kay ni Tabi Pade. Roger, sige. So, padagos pangapunan kan mga otoridad na konsisay ka pamilya na nawaran nagahanap makikoordinar na lang digdi sa ginabatan PNP o
identifyon yaon sa funeraria. Roger, kumpadre. Okay, so yan tabi pa din. Ang sa to yung mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGV News. Salamat, kumpadreng Jimmy. Yan. Good AM po. Nakantabay man po kami, sir. An Silencio. Yan. Primohon yan kan mustasa. Eto patabi. No. So, day nakaabot ining 4498 kay Kuan, kay Madam Aurea Bunao yung query niya. Salamat po anyway, nakadangog po sa Indo kamit ang transistor radio both sa harong or sa opisina. Digdi sa opisina, naka-headset sana po ako, nakakabit ang earphone sa transistor para dai madagit ang mga opisina. Salamat po tabi ha. Pati sa opisina nagantabay siya ha sa Indong opisina. Salamat tabi ni na Marahay and so DCGB app para makadangog po sa Indo por in kaso nasa luwas. Salamat po ha. Sir, makiapot po kay Attorney Aurea kung ano po ang requisitos kan pagbalyo nin rehistro sa Pilipinas digdi sa to pasiring sa Legazpi. Madali man lang po, pasiring lang kamo duman sa Indong original place of registry. Sabi kamo na mabalyo na kamo. Yun lang. And ang opisina po kang Comelec yaong padigdi sa City Hall. Sige. Happy weekend po, and sa pangarang kambilog na tropa, kami po naglalaom na natawan mina naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa programang Tingog kan Banwaan. Viva Señor Santo Cristo! At sunod tulos, si News Director Mardela, ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang mas